bunu da yapmazsam gözlerim Yani açık ben gider. bir psikopatı oynamasam gözlerim açık giderdi. Ve Gerçekten şu an oynadığım şeyin psikopat oluşu beni şu an bu anın içerisinde çok tatmin ettiği için aklıma bir sonraki stepte. Çünkü bu biter. Bu bittikten sonra şu vardı deyip oraya doğru enerjimi yönlendirebilirim ama bilmiyorum yani. Yani belki şey çok tabii çocukluğumuzdan beri izlediğimiz için böyle Marvel, DC gibi filmlerde böyle ya bir süper kahraman oynamak isterdik ama yani burada öyle bir dünyamız yok. Yavaş yavaş kurulmaya başlıyor. Görüyorum platform dizilerinde yapılmaya başlanıyor. Ya ama bilmiyorum beni tatmin etmez yine. Ya ben orada hani böyle Marvel karakteri falan oynamak isterdim yani böyle hani böyle Black Panther falan anladın mı? Hani